Winji bwa maiga ni ngugi imwe iria njumu, indi akari bamwe kuuma Kaguma Central Imenti na Mutonga South Imenti ni baciumitie gucwa nayo mugate jwao jwa o ntuku. Amwe na ngugi kuujura mathina na ugwati, nkabu no mwanka bekire mbeca mukone jwao, indi kagita aka nandi kuri na machines iria itethagia kiri ugiti bwa maiga kinya kethira kwi ubo bagatumira njira cia kiuntwire. Enji baba kinya ni baamukirite baruga kuuma kiri NEMA na thirikari ya kaunti kenda kubetikiria gwita biashara iji. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kere nariungirite marandi jaja, na ruru ni rugono rwawe rwa mwanya. Ni iga ria utonga, ni aria turiungite kiri randi ria Mutonga wandine ya Igoji East, na kinya kiri randi ria Kaguma wandine ya Buthugusi Central, kwona winji bwa maiga na bata ya maiga ja. Mbere tukiraithiria iga ria mbere riria rinjagwa na njara, ugitumagira cururu kana mucuma kuja inja, ndiu ukagita na tuchuma tunini tugwitwa tindo na kibui, na wona iga riu riakua, na riaumira ukirikuchagiria kaura, nirio nandi muntu ungi ajukagia iga riu, akambia kuria jana gachoka, kana kuritiga rikariu, kureta kwithira kuri na mithemba iri ya maiga jaja kugitwa na njara, iga ria muchumari na iga ria gachoka, na mwanya jwa maiga jajo jairi, ni uria rimwe ritenda ribuka irikiringithanwa na ringi, na kinya mauguri no mwanya riria ritenda rikiuma goro nkuruki ya riu ringi. Iga riri ria mucumari riongwa ukigura, ukigurira muntu wa kawaida aja, iga riu urigura na 20. Kwina riri ringi nario ria coka, nario riri ria coka, iga riu urigura na 25. Maiga mama monthe ni quality imbega, ni quality imbega yumba gugutethia buru na gugukiria kinya nyomba yaku itigia rukuo. Ni iga original, iga ritiumba kuunikanga uu. Iga ringi ria kuraithiria ni riria rikugitwa na machini mono rijikene ta ndarugo, na kinya riri rina mithemba kathumba, ta iga ria kenda, special, reject na ria gakoromone, na kinya maandiko, na iga riri rigitagwa na macini iji iria igutumira stima, igitagira kiri njira ya yetemeri, ta iria ngari ya mwanki ithagira igitira, na waraithiria, irigita maiga kuri na bangi bakwoja maiga jau, bakigeraga kiri kirori, na kuri na bangi nabo bari ndene ya rori bakijabangaga. Riria tukubokera maiga ja, o maiga ijethaga jena urito different. Kwi urito bwa 6 ti umwe na bwa 9, na bwa gakoromone ti umwe na bwa special. O maiga ja type ejo. Nandi mwanya jwa maiga jaja kugita na njara, na aria kugita na macini, ni ati rimwe ni ritende ribunkatha nkuruki ya ringi, na kinya wakine, mono ria njara ritumika kuthithia musingi kiri nyumba, na riu ria macini, nario rigaitithia nyumba niuntu ni ritenderi, na ritumagira simiti na muthanga jumukai ikiringithanua na iga riu ringi. Jwa maiga ja gutema ja macini, weta gwaka mantu ja kuringa nini, plaster. Maiga ja macini jatitagia mithanga imingi, jatitagia simiti inyingi, jetagia tusimiti kidogo sana. Lakini ja musumari, jagagukosti kuuma gi simiti, gwita gi kagoto, gwita uu, ja jatumaira kidogo sana. Na kugita na njara, ri gutake process mono, ndiria muntu akurukia munyamu uju jwa kugita muchururu. Lakini macini iji irungamia aja, ikomba ku slice, na icoke igita iga ri, na ithwe ri smooth, na rithwe ri iga ria gwaka uria itumba kuria inya ngoroba ki nyomba gwaka, ka nyomba ici tu cia kawaida tugwaka nja. Riria muntu atikwenda gutumira process ya kuthwa no ugure uu gintu ta mbao, Maiga jaa no ugure ijo cheapest mono na ijo cheap gwaka kirubao nontu. Turi mwanyene jwa maiga jau jo jairi, kiriro kia baria bagitaga maiga na njara ni ati iga ria ndarugo riri na thoko nkuruki ya iga riao, na baingi bateja nandi bendete iga ria ndarugo niuntu ndarugo rigitagwa rori riu na rikubokairwa urio. Indi riu ringi no mwanka uyukie ntuku kathumba kenda ukarigita, waje na umirie, uribange mbere arija kugurwa. Ki market yetu ni arire nthiguru kidogo, nontu kagita karia antu beja baije maiga mamake ma musumari, lakini riria ndarugo nayo yacokire yeja yarurwa introduction guku, antu bau ni, kiro kietu ni arire nthi mono, weriria kinya gi competition ya migunda guku, competition ya migunda nabo bamwe batikwenda baa ba musumari, barenda ba macini. Kinya thoko itwaringirwe tontu ndarugu ni aturingire buria twendagia kinya maiga wega, na tukaa twina ma customer maingi. Thaini gukinya kung'ana no kinya njira ni gwetera customer ukamurika nukwenda maiga nontu ni tugeti kinya kukirutaniria tukaja iga rigatendera buru. Ni kanda ingi no riona thoko, ni kanda twona gia kuria, ni kanda kinya baba twete ngugi uku nabo bafaidika nontu onabo rimwe tubetagira uku nabo batite gutucuira. Tukabetera, bakeja nontu itwaringirwe kompi ningi ni ndarugo ni aturingire kompi buru. Kiri gicunci ki kia mbere kia rugono ruru rwa mwanya iga ria utonga, ni twendete kumenya kethira marandi jaja jari mundene jwa thirikari kana jari mundene jwa muntu kiumbe. Na macokio, miunda iji ni antu biumbe bethagirwa bakomborithitie baria bakwinja maiga kana bakugita maiga na macini. Indi kia bata, bariuga barikia kwinja maiga, ni batigaira bakuthika marinya jau jatikeja kwa ugwati kiri akari ba ntura, kana ndiria mwene akenda kurima munda jwawe nyumene. Ukeja wone mwene uku, bwereanwe, bwaranirie, umenye waje igatha rimwe, ukamuria biti imwe atia. Kia gutema maiga au, batwi twijaa na muthetu jwetu, tukathika, kenda gutigatwike kuu gutigwa na marinya ja accident nambi nambi. Ntwijaa na muthetu tugacokania. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.